daripada bulan tersebut, yaitu bulan Rajab, yang artinya adalah at-ta'zim, yaitu bulan yang dimuliakan. Maka dengan keistimewaan bulan Rajab yang telah diasingkan oleh Allah terlebih dahulu daripada bulan-bulan yang lain, akan ada nilai tersendiri pada ibadah yang dilakukan oleh setiap manusia dan ganjaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dikatakan di antara keistimewaannya adalah digalakkannya seseorang untuk berpuasa serta melazimkan diri untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan doa khusus yang sentiasa dibaca dan warid daripada para ulama dan juga warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Allah barik lana fi Rajab wa Sya'ban balighna Ramadan. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab dan Sya'ban, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Yang diminta kepada Allah al-barakah. Nanti kita bahaskan apa itu al-barakah. Minta barakah di bulan Rajab. Yang kedua, warid dalam asar disebutkan kalau bulan Rajab ini syahrul istighfar, untuk memperbanyak kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita pun berada di bulan yang kita perlu untuk mengimarahkan bulan ini dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah berpuasa, seperti mana warid dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sunan Imam Abu Dawud, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sum al-ashhuril hurum", berpuasalah kamu di bulan-bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara bulan-bulan diharamkan tersebut adalah bulan Rajab, yang digalakkan salah satu amalan yang perlu untuk dilakukan adalah berpuasa, sebagaimana warid dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, doa yang dibaca kita tadi adalah doa memohon barakah. Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab dan Sya'ban, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Perlunya seseorang itu bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon barakah kepada Allah. Di antara permintaan yang diluahkan, diungkapkan oleh seorang nabi yang mulia kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina Abdullah salatu wassalam, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang yang membawa barakah atau orang yang mendapat barakah. Inni Abdullah atani al-kitab wa ja'alani nabiyya. Kemudian wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Aku adalah hamba Allah. Allah berikan kepada aku kitab, dan Allah berikan Allah jadikan aku sebagai seorang nabi. Kemudian wa ja'alani mubarakan aynama kuntu, dan Allah menjadikan saya orang yang membawa barakah di mana saja saya berada. Wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, dan mewasiatkan kepada saya untuk salat dan zakat selagi saya masih hidup. Wa barra bi walidati wa lam akun jabbaran syaqiyya, dan juga berbakti kepada ibu saya dan tidaklah saya menjadi seorang yang celaka. Dan di antara apa yang diminta oleh Nabi Isa alaihissalam itu, permintaan Nabi Isa, beliau masih bayi lagi ketika ibunya Siti Maryam selepas melahirkan dan kembali ke kampungnya. Lalu orang-orang di kampung itu mengatakan kepada Siti Maryam, bagaimana engkau mendatangkan bayi sementara engkau belum kahwin? Engkau pun bagaimana melakukan perbuatan ini pun merupakan satu tuduhan yang tidak benar. Bagaimana engkau melakukan perbuatan zina, seakan-akan dituduh malah membawa anak itu hasil daripada perzinaan, sementara ayahmu dan ibumu serta keluargamu bukan orang yang rosak akhlaknya. Macam mana engkau buat benda ini? Siti Maryam diam, tidak bercakap, sebab dia bernadar untuk tidak bercakap. Beri isyarat saja kepada bayi yang didokongnya atau yang dibawanya. Kemudian mereka mengatakan, bagaimana kami akan bercakap dengan bayi yang masih kecil? Baru di situ Nabi Isa menjawab, ini Abdullah, saya adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, dia tak beritahu namanya Isa, dia beritahu Abdullah, saya adalah hamba Allah, sebagai jawaban kepada golongan yang mendakwa kalau dirinya adalah Tuhan atau anak kepada Tuhan. Dia sendiri dah bercakap masa kecil lagi, sebelum lagi berdakwah dah beritahu, ini Abdullah, saya hamba Allah Subhanahu wa taala, atani al-kitab, diberikan oleh Allah kitab, kemudian wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan, dan menjadikan aku seorang yang membawa al-barakah aina ma kuntu, di mana saja saya berada, di bila-bila masa sahaja. Yang diminta adalah al-barakah.
apa maksud seseorang itu bila mana meminta barakah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sentiasa kita mendekat barakallahu fi. Nampaknya kalimat itu mudah dan seterusnya, tapi apa yang diberikan oleh Allah bila mana diberikan barakah adalah